Lu tahu nggak perkara Bapak Muhammad Husni Tambrin dulu bela-belain ngerogoh kocek pribadinya 2000 gulden buat bangun stadion. Sekarang anak cucunya malah berasa jadi musafir di tanah sendiri. Lu kudu tahu skandal harga diri ini. Beranda IG gue hari ini isinya Persija mau lawan Persib. Tapi tempatnya masih abu-abu. Jujur ya, kita sebagai anak Betawi miris lihat kebanggaan kita menclok sono, menclok sini. Kayak pengungsi di kota sendiri. Di buku ini jelas tulisannya. Tahun 1928 rasisme Belanda lagi gila-gilanya. Bapak MH Thamrin kagak terima lihat anak Betawi dilarang main di lapangan elit. Beliau ngerogoh kocek pribadinya 2000 gulden. Duit yang zaman itu gede bener. Tapi beliau rela beli tanah di Petojo. Tujuannya cuma satu, biar klub kebanggaan kita punya rumah. Dan kagak perlu nunduk ame londo cuma buat nendang bola. Tapi lo lihat sekarang, stadion mewah triliunan emang ada, tapi Persija malah kayak orang asing yang numpang lewat doang. Kalau Bapak MH Thamrin masih ada nih hari, darahnya pasti mendidih. Engkong kita, pahlawan kita, bangun martabat pakai duit sendiri. Sekarang cucu-cucunya malah kagak punya kepastian base camp yang jelas. Fasilitas rakyat malah rasanya kayak dijadiin alat dagangan ame pencitraan. Bapak MH Thamrin ngajarin fasilitas itu hak rakyat dan harga diri bangsa. Bukan barang sewaan yang bisa diusir kapan aja. Sampai kapan klub yang dulu dibina engkong kita dan sekarang jadi klub kebanggaan kita semua mau terus-terusan jadi musafir di tanah kelahirannya sendiri? Menurut lo, adil kagak warisan engkong kita, warisan pahlawan kita, Bapak MH Thamrin ini disia-siain demi kepentingan sesaat? Komen di bawah, jangan diem aja. Dari gue, suara anak Betawi, balikin rumah kita.